Tervist! Praegu lähme siis mäestikulaagrisse väga kaugele ja vlog lõpeb siis lahti MK-ga, kus me sõidame teadet. Aga nüüd lähme siis reisile. Ja pärast pikka reisel on jõudnud. Okei, teil just nalja. Ma lähen Alpi tuppa Defendi Pentagoni siis. Ma pole kunagi varem siin ööbinud, et ja kohe Alpi tuppa. Tuppel on veri sidust, lume sadu praegu ja läheb vaatab, siis saab tuppa. FBI, open up! Aga ma teen siis väikse room tuuri. Siit siis tuled sisse. Siin on mina. Kuivutuskapis, mis läheb vaja, sest siin ei ole õhku. Muidu ei saa kujutada. Seal on Kevin. Kevin! Ja siis meie voodid. Jah, nagu olekski mägedes. Pilt on selline. Siin on vett, tussiruum, värgid, särgid, mina. Ja see, millega me siis seda asja timime. Siuke tunne, et oleme mägedes. Nii ilus! Täiesti crazy kui ilus! Väga ilusad mäed, kõrgmäestikus, nagu ma olen praegu. Siin on ka mäge sina. Delfisse. Tuleb mingi uudis ka, aga väga huvitav. Külm on, aga muidu on tore, kui keegi tuu sõidab kohale sinu jaoks, et pilti teha, videot teha. Nagu räägiks siis, et siis täna oli 4x6 minutit ilma keppideta. Ei, 6x4 minutit ilma keppideta. Päris okei oli. Ja täna tuli ka see uudis veel, nii et minge vaadake ja lugege. Jätan linki descriptionisse alla. No nii, Tartus ja läheb annab kurvane testi. No nii, test antud. Pisared on juba silmast läinud, aga test peab tegema sellepärast, et saada MK-le, et seal peab olema näitama negatiivset testi. Auto ja laev on toonud meid lähtisse, kus siis kohe esimese asjana kurvane testile jälle. Ajas eelmine test oli selleks, et saada Soome. Nii et neid testi tuleb palju. Tuba on siis selline, siuke ühika tuba, mitte midagi erilist. Hommikust. Tänase hommiku tegin lahti hommiku jooksuga. Magasin suht halvasti. Siis sellepärast oli hommikul suht raske silmi lahti teha. No nii, suuski testimas, et suused on lahti lükatud. Täna on siis lahti sõidutrenn. Täna siis võistluspäev. Ma seletan ära siis, mis toimub üldse. Me tulime lahti. Teate võistlused. Meeste tiim. Ja meie tiim siis kilp alustab. Roos on teine. Ja mina on kolmas. Ja kõrge on neljas. Kokku on 11 tiimi. Ja iga vahetus siis sõidab 7,5 kilti. Esimest kaks ja siis kilp ja roos sõidab klassikad. Kolmas neljas vahetus, ehk mina ja kõrge. Siit on muisku. Käis nii vetsus ära ja närvi vist nii väga hulle üle, et kõhti jälle lahti. Meil on üks huvitav asi siin. Vaatad, paad tuleb üle. Mõtled, paad sopid kappi. Teed lahti vaatad. Oi. Kreni kõhus sopis. Vähemalt saab hambu pealt mustusest lahti siin. Aken oli küll lahti, aga tegelikult taga küll me ei hakanud. Kes ehtis külmkappi lahti, et mu sool läheb soojaks? No nii, hommikus jääk. Täitsa ei lõhake. No nii, kõht on täis, aga selle võistluse nädalavõetuse kõige raskam osa on trepistiles kandma. Esimesed korrused viiendale ja liftile. Kuidas ma olen sportlane, ma ei jaksa trepis küljas kandida. No nii, võistlema minek.
ma ei jaksa seda enam. Täiesti haige. Ma ei jaksa enam. Lihtsalt nii raske. Jalad kõige olemad. Lihtsalt nagu pakkuda, lihtsalt ei suuda nagu ja tõsta need edasi. Sõmbab su hinge ja nii kinni. Laskusega ei taasta üldse. Ma ei tea. Nüüd on nagu halb. Too ei algus ikka palju parem. Siuke lihtne sõita, aga lihtsalt ainult kannata. Nii raske lihtsalt. Vist loodan, et ringiga ei saa. Natuke vähe veel üks tõus. Jep, saime ringiga pähe. Täie kurb, nagu ma olen enda peale suht kuri. Sest ma ei jaksud üldse nagu... Jälle üldse rahulist. No ma ei tea. Keegi oskab öelda, et miks ma ei jaksa. Äkki seal koled vuntsi pärast. Ja mis ikka, vaatame. Küll läheb paremaks, küll läheb paremaks. Et lõpus oli norm fight olnud. Niimoodi, et Norra võitis pikalt ja siis Soome ja Venema tulid koos. Ja niimoodi, et soomlane põhjus blokkis Bolshunovi ära. Ja siis Bolshunov andis nagu alla ja üritas keppidega lüüa niimoodi soomlast. Siis jõudsid finishi ja Bolshunov tuli niimoodi küljega soomlase sisse, et soomlane lendas siis pikale. Väga hullud. No nii, kell saab 5 minuti pärast 4. Mu reis on lõppenud. Et jõudsin jälle Tehmandi hotelli ja läheb siis halpi tuppa. Aga tõrnud vaatamast, pa like, pa subscribe, pa kelluke ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana, Chanel'i komme. Olen ma puhas, ei pauguta komme, viske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme.